איז אונז האלטן דא דף נ ה עמוד ב', אין די סוגיא פון, ס'איז געשטאנען אין אונזער משנה אז חמשה חומשין, ס'איז דא פינף מאל מ'דארף צאלן א חומש, איינע פון די מאל איז אזוי, ווען איינער עסט תרומה דארף ער צאלן א חומש, יעצט נישט נאר ווען ער צאלט תרומה מן התורה, אפילו ווען ער צאלט תרומה דרבנן, דהיינו תרומה פון דמאי דארף ער אויך צאלן א חומש, האט די גמרא נעכטן געפרעגט, אז דער רבי אלעזר געפרעגט וואס פשט תרומה דרבנן דארף מען צאלן א חומש? האט די גמרא געענטפערט יא, ר' מאיר לשיטתו וואס האלט אז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה. וויאזוי זעט מען אזא זאך? מען זעט ביי גיטין אז ווען מען זאגט נישט בפני נכתב ונכתב האלט ר' מאיר אז הולד ממזר כאילו ס'וואלט געווען א פסול'ע גט מן התורה. אפילו די גאנצע צורך וואס זאגן בפני נכתב ונכתב בעצם איז א דרבנן'דיגע דין, אבער אפילו הכי איז ר' מאיר האלט אז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה. איז we're picking it up from there. און דאס איז מתיב רב, כ'מיין רב ששת, מתיב רב ששת, אפאר שורות פון אונטן, איז רב ששת גייט זיך דינגען, גייט פרעגן א קשיא אויף דעם אז ר' מאיר האלט אז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה. מתיב רב ששת מחללין אותו אז דמאי, איז די צווייטע משנה מסכת דמאי, אז דמאי קען מען מחלל זיין ווען איינער האט געלט וואס ער האט מחלל געווען אויף דעם מעשר שני של דמאי, איז קען ער מחלל זיין די געלט, יעצט ער וויל טרענספערן קדושה פון די געלט אויף אנדערע געלט, קען ער עס טון בכיף, מחללין כסף על כסף ונחושת על נחושת כסף על נחושת, און ער קען מחלל זיין נחושת על הפירות, און און basically די געלט קען ער טון מיט דעם וואס ער וויל, meaning ער דארף טרענספערן די קדושה פון די געלט, די קדושה דרבנן וואס די געלט האט, קען ער טרענספערן אויף אנדערע געלטער, כסף על כסף, וואס אגב, די גמרא גייט אפילו נישט פרעגן קיין קשיא אויף דעם, איז האט מען קלאר געזען אז מען קען נישט מחלל זיין כסף על כסף מעשר שני, אבער מ'גייט נישט דיעלן מיט דעם יעצט, מ'קען מחלל זיין די כסף על כסף, כסף על נחושת, און נחושת על נחושת, און נחושת קען מען קויפן מיט דעם פירות, און די פירות קענסטו, יעצט אויב דו ווילסט נישט שלעפן די פירות קיין ירושלים, קענסטו ווידער טרענספערן די קדושה פון די פירות צוריק ארויף אויף נחושת. קענסט טון מיט דעם וואס דו ווילסט basically. מחלל כסף על כסף נחושת על נחושת כסף על נחושת נחושת על פירות, ויחזיר ויפדה את הפירות, אויב ער וויל צוריק ארויף נעמען קיין ירושלים דברי מאיר, חכמים זאגן עד כאן, יעלה פירות ויאכל בירושלים, זיי זענען מסכים אז דו קענסט מחלל זיין כסף על כסף כסף על נחושת מיט אלע זאכן, אבער די חכמים זאגן אז נחושת פירות פירות נחושת דאס זאלסטו נישט טון, נחושת פירות די פירות קענסטו נעמען קיין ירושלים אפילו ביי מעשר שני די דין אז מען קען נישט מחלל זיין אויף פירות אינדרויסן פון ירושלים איז דאס זעהט מען אז מען קען טון ביי מעשר שני של דמאי, און מי מחללין כסף על נחושת ביי עכטע מעשר שני, והתנן, סלע של מעשר שני ושל חולין שנתערבו. וואס איז געשעהן אויב איינער איז געשעהן א באלאגאן, ער דער מענטש האט אוועק געלייגט זיין מטבע וואס ער איז מחלל מעשר שני, so ער האט א מטבע מיט מעשר שני מן התורה וואס איז דא אויף דעם געלט, ער האט א געלט וואס איז דא אויף דעם קדוש מעשר שני, און ס'ליגט ערגעץ, יעצט ער קומט דארט זוכן די מטבע, און ער טרעפט ס'איז דא די צוויי מטבעות, און ער ווייסט ער האט נאר מחלק געווען אויף איין מטבע, איז יעצט איז דא דא איינס איז חולין איינס איז מעשר שני, ער וויל נישט דא נעמען ביידע קיין ירושלים און קויפן טויזענט דאלער ווערט פון פירות אין ירושלים האט נישט צוטון מיט דעם, איז מען דארף דא וועלכע איז חולין וועלכע איז מעשר שני, so וואס ער טוט איז אזוי, ער נעמט מעות, מעות איז קופערנע געלט, ער נעמט pennies, און ער זאגט אזוי, אין די צוויי סלעים וואס איז דא דא פון זילבער פון כסף זאל איז דא דא ווערט פון א סלע מעשר שני זאל די סלע ווערן טרענספערט אויף הונדערט pennies פיין יעצט גייט ער יעצט די קדושה איז געטרענספערט גייט ער יעצט צוריק צו די סלעים ער נעמט די שענערע ווייל מען וויל דאך טון א מצוה צייט א כסף בידך דארף זיין שיינע געלט איז ער נעמט די שענערע מטבע די וואס איז ווערט בעסער די וואס איז שיינער די וואס איז בעסער און ער זאגט זאל די געלט אין די pennies צוריק ארויף גיין אויף די כסף. דאס קען מען נאר טון ווייל ס'דא א גרויסע צורך, ס'איז א שעת הדחק. שעת הדחק, די משנה פירט דארט אויס מעשר שני, אז חזל האבן מתיר געווען בשעת הדחק צו טרענספערן פון איין געלט אויפן צווייטן, פון נחושת אויף כסף. זעהסטו אז ווען מעג מען דאס טון? נאר בשעת הדחק. קומט אויס א מורא'דיגע חילוק. דמאי שטייט אין די משנה, דמאי טו וואס דו ווילסט. דו ווילסט מחלל זיין כסף, שיינט נישט בשעת הדחק. כסף על כסף, כסף על נחושת, נחושת על נחושת, נחושת על הפירות, קענסט טון וואס דו ווילסט. ביי מעשר שני proper, מעשר שני קענסטו דאס נישט טון. נאר האסט א ריזיגע באלאגאן, האסט א גרויסע שעת הדחק, דעמאלטס האבן חזל דיך מתיר געווען עס צו טון. זעסט אז ס'איז קלאר דא דא א חילוק צווישן מעשר שני מן התורה און דמאי. זעסטו לא עשו חכמים חיזוק כדבריהם כעין של תורה. לאמיר יעצט זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא, והתנן, ומי מחללין כסף על נחושת? והתנן, סלע של מעשר שני ושל חולין שנתערבו, מביא בסלע מעות. ער ברענגט מעות. קופער, נחושת, וואס איז ווערט א סלע, ושל, און וואס טוט ער? ואומר, כל מקום שיש סלע של מעשר שני. Anywhere דא צווישן די סלעים וואס איז דא דא מעשר שני, מחללת המעות הללו. פיין, יעצט איז עס די קופערנע געלט, וואס טוט ער נאכדעם בורר את היפה שבהן ומחללו עליה און ער טרענספערט צוריק די קדושה, פארוואס מעג מען דאס טון, די משנה פארשטייט אז מען טאר דאך דאס נישט טון, מפני שאמרו מחללין אותו כסף על נחושת מדוחק, לא שיקיים כן, נישט אז מען קען לאזן נחושת געלט זאל בלייבן מיט קדושת מעשר שני, ווייל קדושת מעשר שני דארף זיין דווקא אויף כסף, פארוואס מעג איך מחלל זיין כסף על נחושת? אלא שחוזר מחללן על הכסף, ווייל מדוחק מעג איך טרענספערן אויף נחושת על מנת צוריק צו טרענספערן אויף כסף. אבער מחלל זיין כסף על נחושת זאל בלייבן אזוי טאר מען נישט. פארוואס זעסטו מעשר שני מעג יא? מדוחק כן שלא מדוחק לא. קומט אויס אז איז אזוי, אין אונזער משנה איז געשטאנען איינער וואס עסט א חומ איינער וואס עסט מעשר שני של דמאי דארף מפריש זיין א חומש, עס איז תרומה של דמאי, I'm sorry, איינער וואס עסט תרומה של דמאי דארף געבן א חומש, און די גמרא געפרעגט היתכן, פארוואס דארף מען? האט די גמרא געענטפערט וועגן האט די גמרא געענטפערט וועגן אתי ר' מאיר היא וואס זאגט אז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כן של תורה, האט די גמרא געזאגט ס'איז נישט אמת, זעסט ביי זעסט ביי מעשר שני דא א גרויסע חילוק, מעשר שני מעשר שני של דמאי, זעסט אז לא עשו חכמים חיזוק לדבריהם כן של תורה. ענטפערט די גמרא, ניין, אמר רב יוסף, אף על פי שמיקל ר' מאיר בפדיונו, מחמיר הוא באכילתו. זאגט ער זאגט רב יוסף, רב יוסף, אז עס איז דא דא א חילוק, ווען איינער עסט מעשר שני, ווען איינער עסט תרומה, עסן תרומה איז א גרויסע עבירה, עסן תרומה איז היות ס'איז א גרויסע עבירה, ס'איז א חטא חמור מאוד, מיתה בידי שמים, א זר טאר נישט עסן קיין תרומה, איז אויב איינער עסט תרומה איז דעמאלטסט עשו חכמים חיזוק לדבריהם קן של תורה, ווייל ס'איז א גרויסע עבירה. מחלל זיין איז נישט קיין עבירה, מחלל איז א process. So, חכמים האבן מיקל געווען אויף די process פון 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 דמאי. עסן, היות די עצם עסן איז א ריזיגע עבירה, איז די עסן דרבנן איז אויך די עבירה, עשו חכמים קן של תורה. אבער די due process וואס מ'איז מחלל געלט, איז נישט קיין עבירה, דאס איז דא געוויסע rules. איז חזל האבן מער מפרט, הם אמרו והם אמרו, זיי האבן געעפנט מער די rules פון מעשר שני של דמאי. פיין. זייער א מסתבר'דיגע תירוץ און האט א ראיה. דתניא, לא התירו למכור דמאי אלא לסיטון בלבד, ובעל הבית בין כך ובין כך צריך לעשות דברי מאיר. Okay. וחכמים אומרים, אחד הסיטון ואחד בעל הבית מוכר ושולח לחבירו ונותן לו מתנה ואינו חושש. די מחלוקת דא איז אזוי, א סיטון איז א wholesaler. איז וואס איז אויב איינער, יעצט אויב איך האב פירות פון דמאי און איך פארקויף עס דיך דארף איך דיך זאגן זאלסט וויסן ס'איז דמאי דארפסט נעמען פון דעם תרומת ומעשר מדרבנן און אבער אויב איך בין א wholesaler דארף איך דיך נישט זאגן ווייל דו ווייסט דו קויפסט פון א wholesaler ווי באקומט ער אלע זיינע סחורה באקומט פון א bunch אנדערע מענטשן און ממילא דו וואלסט איך דארף דיך נישט זאגן דו ווייסט אליין מה שאין כן דו קויפסט פון א בעל הבית דאס איז דברי מאיר יא לא התירו למכור דמאי אן זאגן אלא לסיטון בלבד. פארקערט, meaning, מען רעדט דא פון דער וואס פארקויפט צו די wholesaler, ער דארף אים נישט זאגן צו ס'איז דמאי אדער נישט, ווייל, ניין, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער, אזוי ווי איך האב געזאגט פריער איז גוט. ובעל הבית בין כך ובין כך צריך לעשר. Beautiful, דברי מאיר. וחכמים אומרים, אין אנדערע ווערטער, א wholesaler קען פארקויפן ווייל דער וואס קויפט פון אים ווייסט אז ער דארף אראפנעמען פון דעם תרומות ומעשרות, ווייל דער wholesaler האט דאך אזויפיל סחורה ווייל ער קומט פון אנדערע מענטשן, אבל הבית איז נישט אזוי, א בעל הבית פארקויפט דאס וואס ער האט, איז איז אדער דאס ער האט אדער דאס ער קויפט פון א צווייטן, ער פארקויפט נישט אין bulk. און ממילא ער דארף זאגן איך האב איך האב איך האב דאס באקומען פון איינעם פון עם הארץ. חכמים אומרים, אחד הסיטון ואחד בעל הבית, מוכר אזוי ווי אזוי ווי ס'גייט. ער דארף נישט ער דארף נישט זאגן. יא, פיין. Anyone וואס פארקויפט אין bulk איז אינו חושש. וואס זעט מען פון דעם? לא התירו למכור דמאי אלא לסיטון בלבד, וואס זעסטו פון ר' מאיר אז ווען ס'קומט צו עסן, דערווייל זע איך גארנישט. איך זע דא גארנישט. וואס זעסטו פון דעם? זעסטו ר' מאיר מחמיר ביי עסן, beautiful ביומען איז גערעכט. זעסטו ר' מאיר מחמיר ביי עסן, ווייל ר' מאיר זאגט אז מ'דארף זאגן, א בעל הבית דארף זאגן. זעסטו אז ר' מאיר איז מחמיר ביי עסן. איז פיין. איז פרעגט די גמרא, מתיב רב הונא, הלוקח מן הנחתום. איז דא רעדט מען וועגן חלה, הלוקח מן הנחתום, איינער וואס קויפט ברויט פון א בעקער, פון א גרויסע בעקער, ער פארקויפט, ווי באקומט ער זיין זיין ברויט? איך ווייס נישט ווי ער באקומט זיין ברויט. איז יעצט מעשר, ער נעמט מעשר מן החמה על הצוננת ומן הצוננת על החמה, ואפילו מתפיסין הרבה דברי מאיר. איז דער מענטש דא, ער האט דא אסאך ברויט, איז ער איז ער ער קען נעמען, ער קויפט פון די בעקער, ער ווייסט דאך נישט אויב ס'איז מ'האט גענומען פון דעם, דאס איז אויך דמאי חלה, דאס איז חלה, אבער מ'רעדט דא פון. מען דארף דא אראפנעמען וואס ער זאגט איז אזוי, מען קען עס נעמען פון די היינטיגע ברויט אויף די נעכטיגע ברויט, דאס איז חמה על הצננת, צננת על החמה מיינט, צננת מיינט די קאלטע, חמה מיינט די הייסע. סאו עס מיינט דו קענסט נעמען פון די היינטיגע ברויט אויף די נעכטיגע ברויט, די נעכטיגע ברויט אויף די היינטיגע ברויט, און אפילו די ברויטן זענען אין אנדערע loaf pans כאילו, זענען אנדערע forms, ס'איז לכאורה זאגט אז ס'קומט פון אנדערע מענטשן, ס'איז אלץ א דרבנן, טו וואס דו ווילסט, מ'מאכט, אונז זעמיר נישט צו שטארק מקפיד אויף די חלה וואס מ'נעמט דא. איז די אונז האמיר יעצט דא געבויט א יסוד אז ר' מאיר וואס איז מחמיר אין אונזער משנה זאגט אז מ'דארף נעמען א חומש של מעשר שני של דמאי פון איינער וואס האט געגעסן תרומה בשוגג של דמאי, האמיר אונז געזאגט פארוואס ווייל עשו חכמים חיזוק לדבריהם של תורה ווען? ביי עסן. ביים מפר ביים מחלל זיין געלט מעשר שני איז דא א חילוק, דא מעג מען יא מחלל זיין כסף נחושת דא מ'טאר נאר מיט דוחק. אבער אבער עסן ווען ס'קומט למשל וואס איינער עסט בשוגג דארף ער נעמען א חומש אדער ווען איינער גייט דא פארקויפן פאר א בעל הבית וואס ער קויפט דארף ער זאגן ווייל דא רעדט מען אז די מענטש גייט דא עסן. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת ווייל דער מענטש גייט דאך דא עסן די חלה וואס ער קויפט, און דו זאגסט אז ער קען מפריש זיין פון היינט נעכטן נעכטן היינט ואינו חושש, איז די גמרא גייט gonna break it apart. איז אזוי, בשלמא מן הצננת על החמה, נו, צננת על החמה מיינט ס'קומט לכאורה פון די זעלבע מענטש, נאר ס'איז דא גוטע ברויט ס'איז דא שלעכטע ברויט, איז סתם אזוי אוודאי מצוה מן המובחר איז אז מ'דארף מפריש זיין פון די גוטע, און דו זאגסט אז מ'קען מפריש זיין פון די שלעכטע, דאס איז סתם כדברי רבי אלעאי, דאמר רבי אלעאי מנין לתורם מן הרעה אל היפה שתרומתו תרומה, וויאזוי ווייס איך אז איינער וואס איז תורם מן הרעה אל היפה אז אז ער נעמט פון די רעה, ער האט א bunch of פירות, גוטע מיט שלעכטע, און ער מפריש פון די פירות, אין אנדערע ווערטער ער גיבט פאר די כהן די שלעכטע פירות, א גרויסע עבירה, איז מען טאר עס נישט טון, שנאמר לא תשאו עליו חטא בהרימכם את חלבו ממנו, אז ס'איז א גרויסע עבירה, טו נישט טו נישט אזא עבירה ווען דו גייסט דא מפריש זיין די שלעכטע אויף די גוטע, זאגט ער אזוי, אם אינו קדוש נשיאת חטא למה, מכאן לתורם מן הרעה אל היפה שתרומתו תרומה, זאגט ער פון דעם וואס איך זע אז ס'איז א חטא, איז זע איך אז ס'האט חל געווען, ווייל ס'איז נישט חל איז נישט קיין חטא, איז על כרחך ווען איינער איז מפריש מן הרעה אל היפה איז עס חל אבער ס'איז אן עבירה. איז אויב אזוי מן הצננת אל החמה דו נעמסט אן די נעכטנדיגע אויף די היינטיגע, איז בעצם דו ווילסט דא פטור ווערן פון די הארטע ברויט, איז געסטו עס פאר די כהן, ס'איז א גרויסע עבירה, אבער ס'איז חל. און ממילא מן צננת אל החמה בין איך okay. אבער אלא אפילו מתבואות הרבה ליחוש דילמא אתי לאפרושי מן החיוב על הפטור מן הפטור על החיוב. סאו איך פארשטיי נישט, אפשר גייט דא איינער, אפשר דער מענטש האט דא גענומען תבואות מהרבה, ער האט גענומען פון, יעדער מענטש האט דאך אנדערע, נישטא קיין standard בעקעלעך, יעדער מאכט דאך די אייגענע בעקעלעך. איז דו נעמסט פון אזא בעקעלע אויף אזא בעקעלע, דאס קומט פון איינער וואס האט יא גענומען תרומה פון חלה, דאס האט גענומען איינער וואס האט נישט גענומען חלה. קומט אויס אז דא רעדט מען פון עסן, דא קען מען צוקומען איינער גייט דא ממש עסן. דאס איז חלה? מען רעדט דא פון חלה? לכאורה, פארוואס זאל מען נישט רעדן פון חלה? ווייל שטייט מעשר, איך מיין ס'רעדט פון חלה. פארוואס זאלסטו נישט רעדן פון חלה? פיין, זאג עס רעדט פון דעם. אוודאי איז דא טבל ביי חלה. שור. יא אוודאי. איז בקיצור, מעשר חלה, לכאורה רעדט פון חלה אויך, איך ווייס נישט. על כל פנים איז איז רעדט מען דא פון נעמען מן הרעה אל היפה פארשטיי איך די צננת אל החמה איז מובן אבער די תבואות מהרבה צו אזוי בשלמא אויב דאס זאגן אז די מאי איז די מאי קענסט טון וואס דו ווילסט meaning ס'איז נישט ס'נישט קענסט טון וואס דו ווילסט ווילאנג דו נעמסט תרומה איז פארשטיי איך ווילאנג דו נעמסט חלה מעשר whatever איז אבער אויב דו זאגסט אז ווען ס'קומט צו עסן איז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כן של תורה, איז דא א מענטש קויפט צוויי ברויט פון א בעקער, איינס א געפלאכטענע חלה איינס א רינדעכיגע חלה, און יעצט איז זאגט די משנה דו קענסט נעמען חלה פון דעם אויף דעם, אדער מעשר, קענסט נעמען פון איינס אויפן צווייטן, עס קען זיין עס קומט צוויי אנדערע מענטשן, אויב אזוי איז עס גענומען מן החיוב על הפטור פטור על החיוב, האט גארנישט חל געווען, גייט די מענטש עסן טבל. איז יא, אמר אביי, אה פיין, איז פאר אביי גייט דא ענטפערן, איז אביי גייט אדורך די גאנצע שקלא וטריא פון די גמרא, און ער rate די קשיות און תירוצים on his liking, זאגט ער אזוי, אביי זאגט, פאר איך גיי ענק דא ענטפערן, לאמיר אדורך גיין די שקלא וטריא. רבי אלעזר שפיר קא קשיא ליה. רבי אלעזר פרעגט א legit קשיא. רבי אלעזר האט געלערנט אונזער משנה, אונזער משנה שטייט, דא דארף מען מאכן א recap פון אונזער סוגיא. אונזער סוגיא איז געגאנגען אזוי, די משנה האט געזאגט אז פון א מעשר שני של, פון תרומה, איינער וואס האט געגעסן תרומה של דמאי דארף נעמען א חומש. פרעגט רבי אלעזר, אזוי? ס'איז א דרבנן, עס איז אויך מען טוט אזא זאך, דאורייתא און דרבנן האבן די זעלבע הלכות? האט די גמרא געענטפערט, יא ר' מאיר, גיטין טוט ר' מאיר אזוי. האט די גמרא געזאגט, אין מעשר שני זעסט דאך מיט מחלל זיין געלט איז נישט אזוי. האט די גמרא געענטפערט אז ס'איז דא א חידוש צווישן עסן און און מחלל זיין. דאס איז געווען די שקלא וטריא פון די גמרא. האט די גמרא יעצט געפרעגט פון די בעקער. יא, דא דא שטייט, דאס איז די, דאס איז די שקלא וטריא. האט ער געזאגט, אביי האט געזאגט אזוי, רבי אלעזר פרעגט א גוטע קשיא, ס'וואלט נישט געדארפט זיין דאורייתא און דרבנן די זעלבע הלכה. okay, שמואל וואס האט געענטפערט אז ר' מאיר האלט אז עשו חכמים חיזוק דבריהם כעין של תורה והא ראיה גיטין, ניין, לא ש לא שפיר קא משני ליה, ענטפערט נישט גוט, פארוואס? דקשיא ליה דרבי אלעזר מיתה בידי שמים, רבי אלעזר ענטפערט אז פארוואס ביי מיתה בידי שמים, וואס דאס איז איינער וואס עסט תרומה, איז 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 עשו חכמים אז א דרבנן זאל זיין אזוי ווי א דאורייתא. וואס ענטפערסטו משנה די שמואל מיתת בית דין אשת איש? קען זיין אשת איש האבן חזל מער מקפיד געווען אויף די דרבנן, בפני נכתב בפני נחתם, דאס איז נישט מקפיד געווען אויף מטבע שטבי חכמים, איז מיתת ביד שמאי מיתת ביד בית דין איז א מורא'דיגע חמור'דיגע זאך, איז אז מיתת בית דין האבן זיי מחמיר געווען, מיתת בידי שמים? ווער זאגט? ווי ברענגסטו א ראיה איינער פון צווייטן? זענען צוויי אנדערע סוגיות. פיין. נו משנה מיתת בית דין חמירא. יעצט לאמיר עס לאזן דארט. רב ששת וואס פרעגט א קשיא פון מעשר שני, פון די געלט, פון מחלל זיין געלט, לא שפיר קא מותיב ליה, ער פרעגט נישט קיין גוטע קשיא. דקאמרי אינהו מיתה, און מותיב רב ששת לאו. וועגן וואס וואס איז די סוגיא דא? איך פרעג דיך אז ווי ווי איך זעה דא אז די חכמים האבן מחמיר געווען ביי מיתה בידי שמים, דרבנן אפשר, אבער ביי די סוגיא פון מיתה בידי שמים האבן זיי מחמיר געווען קען של תורה. וואס ענטפערסטו? וואס איז איך האב געזאגט ווי האלט איך יעצט אין די סוגיא? יא! אסור חכמים זענען של תורה. קומסטו מיך פרעגן א קשיא אז דא א לאו אז מען טאר נישט מחלל זיין די געלט, אזוי אזוי יא אזוי, בסדר, קען זיין א לאו ביי ביי דמאי האט מען מיקל געווען, אבער ביי מיתה בידי שמים של דמאי כאילו האט מען מחמיר געווען, וואס איז מיר קשיא דאס? עסן איז א מיתה בידי שמים, וואס האסטו מיך דא האסט מיך דא געזאגט אז א לאו, דאס איז נישט גערעדט צו די זאך, נישט קיין קשיא. רב ששת לא קא שפיר קא מותיב ליה, דקאמרי אינהו מיתה, מותיב רב ששת לאו, דכתיב לא תוכל לאכול בשעריך. און און meaning אזוי, און דער תירוץ וואס, די סיבה וואס אביי האט נישט ליב די די קשיא פון רב ששת איז בעצם דער תירוץ פון רב יוסף, יא? און למאי דמותיב רב ששת רב יוסף שפיר קא משני ליה. דאס איז בעצם די חילוק, right? ער זאגט אזוי, אויף אזוי ווייט ווי רב ששת פרעגט א קשיא, האט רב יוסף אים גוט געענטפערט. וואס איז רב יוסף'ס תירוץ? אז ס'איז דא א חילוק צווישן עסן און מחלל זיין, וואס דאס איז בעצם ליגט אונטער אביי'ס הערה אז ס'איז בכלל נישט קיין קשיא, דו האסט געפרעגט א wrong קשיא. אמאל דא א קשיא מיט א גוטע תירוץ, אמאל דא א תירוץ וואס זאגט אז דיין קשיא איז געווען א wrong קשיא, האסט נישט האסט געהאט קיין רעכט צו פרעגן אזא קשיא. דאס איז בעצם אביי'ס טענה, אנדערש ווי רב יוסף'ס טענה. רב יוסף זאגט okay, האסט געענטפערט א גוטע קשיא, איך ענטפער דיך א גוטע תירוץ. אביי זאגט די קשיא הייבט זיך נישט אן, אבער אביי זאגט אז רב יוסף'ס תירוץ אז מ'פרעגט שוין איז איז א גוטע תירוץ. יא, די עולם follow ט? Okay. וואס? שיעור, דו פארשטייסט? Okay, so לאמיר גיין, אונז גיימיר, אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן א second. ניין, איך וויל דא פשוט עומד זיין אויף די שקלא וטריא, און מ'וועט גיין די שקלא וטריא צוזאמען מיט אביי. שקלא וטריא פון די גמרא איז געווען אזוי. ס'דא הלכה מן התורה אין די חומש. אין די חומש שטייט אז ס'איז דא חמשה חומשין. חמשה חומשין איז דא, חמשה חומשין איז גראדע דא צען. פיין. איז דא חומש. ווען עסט מען חומש? איינער עסט תרומה, דארף, איינער עסט תרומה בשוגג, וואס דאס איז אגב א מיתה'דיגע זאך, מיתה בידי שמים באקומט מען פון דעם, איז איינער וואס עסט תרומה בשוגג, באמת באקומט ער מיתה, בשוגג איז דארף ער געבן צולייגן א חומש. ער האט געגעסן הונדערט דאלער, ער דארף צוגעבן 120 דאלער ווען ער צאלט צוריק. דאס איז פארשטענדליך? נישט נאר תרומה מן התורה אויך תרומה מדרבנן. אזוי? פרעגט רבי אלעזר, תרומה מדרבנן אויך? פארוואס? האט די גמרא אים געענטפערט אז איך זעה ביי גיטין ר' מאיר האלט אז די רבנן עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה. דאס איז די קשיא מיט די תירוץ. זאגט אביי, קשיא כרות, גוטע קשיא. תירוץ, terrible תירוץ. פארוואס? וואס שטעלסטו צו מיתת בית דין צו מיתת בידי שמים? מיתת בית דין איז אסאך מער חמור. קען זיין דווקא מיתת בית דין עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה. אבער מיתת בידי שמים איז ווי תרומה? פארוואס זאל די תרומה של דמאי מיט תרומה מן התורה זאלן נישט האבן די זעלבע הלכה? איז פיין, דערווייל גוט. דאס איז געווען די קשיא מיט תירוץ פון די גמרא און אביי איז הערה אויף דעם. ווייטער האט די גמרא געזאגט, האט קומט רב ששת און ער פרעגט א קשיא, אז דו זאגסט גייט אונטער מאי וואס איז איך האב עס געזאגט קדושת התורה, איז פרעגט ער אז זעסט דאך ביי מעשר שני איז דאך נישט אזוי, מעשר שני מן התורה און מעשר שני של דמאי האבן נישט די זעלבע הלכות בנוגע חילול, זאגט אביי איך פארשטיי נישט די קשיא, דאס איז דאס דאס אז עשו חכמים חיזוק לדבריהם כעין של תורה ביי תרומה איז מיתה בידי שמים, מעשר איז סך הכל א לאו, דו מעגסט יא אזוי מחלל זיין נישט אזוי מחלל זיין, קען זיין ביי א לאו איז אנדערש, און דאס איז בעצם די תירוץ וואס רבי יוסף ענטפערט דארט, דאס איז א חילוק צווישן עסן און מחלל זיין. זייער גוט, beautiful, דא שטייען מיר אונז יעצט. יעצט וואס איז מיט די נעקסטע קשיא? אלא רבינא, רבינא וואס פרעגט דא פון די פון די פון די נחתום, אדמותיב מנחתום לאתויי ליה מפלטה, ס'איז דא א משנה פון, ס'איז דא א נחתום מיט א פלטה, מ'וועט באלד זען די חילוק, אבער ס'איז דא א משנה אז די נחתום שטייט אז דו קענסט נעמען פון anything וואס דו קויפסט פון איינס אויפן צווייטן, צננת על החמין חמין צננת, תפיסה מערב קענסט נעמען וואס דו ווילסט, איז געווען א קשיא, לכאורה דא איז אכילה, למעשה שטייט די נעקסטע הלכה אז א פלטה, דתנן, הלקח מן הפלטה, איינער וואס קויפט פון א בעקער, מעשר מכל דפוס ודפוס דברי מאיר, אז דו דארפסט דו קענסט נאר נעמען פון די פון יעדע בעקעלע, אלע round חלות קענסטו נעמען איינס אויפן צווייטן, אלע loaf pans, אלע חלות, דו קענסט נעמען פון יעדע וואס דו זעסט דאס קומט פון די זעלבע מענטש, קענסטו אלע נעמען איינס אויפן צווייטן, דו קענסט נישט נעמען פון איינס אויף אנדערע. נו זעהסטו פון דעם קלאר אזוי ווי ר' מאיר אז אפילו מעשר שני של דמאי, חלה של דמאי, דאס מיינט אז דא בעצם. איז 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 ס'איז דמאי, יא דו ווייסט, לכאורה מן התורה זאג איך אז יענער האט שוין גענומען חלה, אבער דא רעדט מען פון דמאי, איז די הלכה דו קענסט נאר נעמען פון איין פארם אויפן צווייטן, פון איין פארם מיניה וביה, דו קענסט נישט נעמען פון איינעם אויפן צווייטן, איז דו פרעגסט מיך א קשיא פון נחתום, ברענג מיך א ראיה צו ר' מאיר פון דמאי, פון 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 פלטי. נו, אלא מאי איז לך למאי מיר פשוט פארענטפערן די סתירה פון נחתום און פלטי, וואס איז די חילוק? פלטי מתרי תלתא גברי זבין, נחתום נמי מחד גברא זבין. אז די חילוק איז אז אז א אז א פלטי וואס דו קענסט נאר נעמען מיניה וביה איז וועגן ער קויפט פון אפאר מענטשן, און א נחתום וואס דו קענסט נעמען איינער פון צווייטן איז ער אפילו האט אנדערע forms אבער ער איז א retailer און ער קויפט נאר פון איין מענטש ער קויפט נישט פון פון ער קויפט נישט פון א bunch מענטשן, ער פארקויפט פון איין מענטש, האט איין supplier, און וועגן דעם איז קענסטו נעמען פון אנדערע forms איינס אויפן צווייטן, וועגן דעם איז נישט קיין קשיא פון ר' מאיר, ווייל דו דו ווילסט ברענגען א ראיה אז פון דעם אז איך קען נעמען פון איין form אויפן צווייטן, מוז דאך זיין אז אונז זעמער מיקל ביי תרומה של דמאי, ביי חלה של דמאי, זאג דאס נישט קיין ראיה, ווייל ס'איז דאך דא א חילוק צווישן א נחתום מיט א פלטר. א פלטר קענסטו נאר נעמען פון יעדע זאך באזונדער, פארוואס? ווייל א פלטר איז א wholesale, איז א bakery, און ער פארקויפט צו א bunch, פאר א bunch, ער האט א bunch suppliers, און וועגן דעם מעגסטו נאר נעמען פון איינס. און אויב אזוי איז די סיבה פארוואס א נחתום איז אנדערש, ווייל א נחתום נעמט פון איין מענטש. אויב אזוי איז דאך אוועקגעפאלן די גאנצע קשיא, די גאנצע ראיה הייבט זיך נישט אן. רבא אמר שמואל שפיר קא משני ליה, שם מיתה בעולם. רבא גייט צוריק אויף אביי'ס קשיא. אביי האט געפרעגט, דו האסט גע. לאמיר צוריק גיין. די גמרא האט געזאגט, אז דאורייתא דרבנן האבן די זעלבע הלכה, ס'איז נישט מסתבר. האט האט מען אים געענטפערט, וואס האט מען אים געענטפערט? יא, ר' מאיר, ר' מאיר האט געזאגט אז אסור מחזק דברים כרצון תורה. פרעגט אביי, וואס א שייכות האט מיתה בידי שמים מיתת בית דין? זאגט דאך רבא איך וועל דיר זאגן וואס שייכות האט, ס'איז א מיתה, שם מיתה בעולם. ס'איז א מיתה, מיתת בית דין, מיתה בידי שמים, ס'איז אלץ האט א שם מיתה, און אויב ס'האט א שם מיתה, איז וועגן דעם זאג איך אז אויב חכמים האבן מחמיר געווען ביי אשת איש, האבן זיי אויך מחמיר געווען ביי תרומה. דאס איז געווען די סוגיא פון מעשר שני של דמאי, פון איינער וואס עסט תרומה של דמאי אז ער דארף נעמען פון דעם א חומש. זאגט די הייליגע משנה, אלו דברים שאין להם אונאה, דיזע דאזיגע זאכן איז נישט דא בכלל אויף דעם די דין אונאה מן התורה, עבדים, שטרות, קרקעות, והקדשות. עבדים, שטרות, basically ס'איז דא אויף מטלטלין ווען איינער פארקויפט א צווייטן א זייגער, א קאר, איז דא אויף דעם אונאה. חיטים, שעורים, אלע די זאכן איז דא אונאה, דו האסט מיך פארקויפט, דו האסט מיך overcharged א זעקסל, איז דא די דין אונאה וואס מ'האט געזען. וואס איז נישט דא אונאה? עבדים, שטרות, קרקעות און הקדשות. דאס גייען מיר זען מער באריכות, פארשטייט זיך די גמרא גייט מסביר זיין יעדע זאך, און אויכעט די זאכן, אין להם תשלומי כפל, ולא תשלום ד' וה', זיי האבן נישט אויף דעם, כפל ד' וה' צאלט מען נישט אויף דעם, אויב איינער גיבט פאר צווייטן א שטר צו היטן אדער א אדער א הקדש צו היטן, איז נישט דא אויף דעם, I'm sorry, נישט א שטר, א שטר איז נישט דא קיין ד' וה', אויב איינער גיבט א בהמה וואס איז הקדש פאר א פאר אויב איינער גנב'עט א בהמה של הקדש, איז צאלט מען נישט אויף דעם ד' וה', און אויב איינער געבט עס פאר א שומר, איינע פון די זאכן איז אינו נשבע, ולא שכר אינו משלם, אויב איז גניבה ואבידה, איז אויב איינער גיבט א צווייטן א שטר און ס'ווערט גע'גנב'עט דארף ער נישט צאלן פאר דעם, פיין. רבי שמעון אומר ס'ווענדט זיך. כשם שחי באחריתם, דאס איז א ריזיגע רבי שמעון אין גאנץ שס, כשם שחי באחריתם יש להם אונאה, ושאינו חי באחריתם אין להם אונאה. רבי שמעון האלט דבר הגורם לממון כממון דמי, דאס מיינט אזוי, אויב זאג איך הרי זה עולה, וואס געשעט? ווען איך גיי צו צום איינעם און איך זאג הרי זה עולה ווערט ער א קרבן עולה, איך האב נישט קיין שום liability אויף דעם, צו ס'שטארבט איז ער געשטארבן איז ער נישט קיין עולה, אבער אויב איך זאג הרי עלי עולה איך האב א חיוב קרבן עולה, און נאכדעם בין איך מפריש די בהמה אז ער זאל זיין מיט דעם וואס איך צאל אפ מיין נדר, וואס געשעט אויב די בהמה שטארבט? איך האב נאך אלץ מיין חיוב נדר, און ממילא אויב די מענטש האט אפגענומען די עולה און ער האט עס און ער האט עס גע'גנב'עט, אדער ער ער איז געווען אויף דעם א שומר, וואס איז די הלכה? איז ס'איז דא אין דעם מיין געלט, ווייל היות אויב דאס ווערט פארלוירן בין איך liable פאר דעם, איז איך האב דא הונדערט דאלער invested אין די בהמה, בין איך אזוי, אויב די בהמה איז א עולה, איך האב געזאגט הרי זה עולה, און אויב די בהמה שטארבט האב איך נישט קיין personal liability פאר דעם, איז דעמאלטס איז עס א הקדש בהמה, ס'האט גארנישט מיט מיך, דארפסט מיך נישט צאלן. ס'איז נישט, דארפסט מיך נישט, ס'איז נישטא קיין חיוב ד' וויי, ווייל ס'איז דא אלע מיני הלכות וואס מ'האט געזען פריער, אבער אויב איך זאג הרי עלי, און איך האב א personal monetary interest אין דעם, איז דעמאלטס האט עס יא א דין פון א נארמאלע מענטש'ס בהמה, מ'דארף, איז דא, איז דא אויף דעם אונאה מיט אלע אנדערע דינים. רבי יהודה אומר אף המוכר ספר תורה בהמה ומרגלית, אין להם אונאה, די גמרא איז מסביר פארוואס, איז אבער אמרו לו לא אמרו אלא את אלו. ס'איז א מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, המוכר ספר תורה בהמה ומרגלית אויב ס'איז דא אויף דעם א אונאה, חכמים זאגן א יא, רבי יהודה זאגט א נישט. מנא הני מילי אז עבדים שטרות און קרקעות און הקדשות האבן נישט קיין אונאה. דתנו רבנן וכי תמכור ממנו לעמיתך הקונה מיד עמיתך, שטייט דארט ווייטער אין פסוק אל תונו איש את עמיתו, איז מען רעדט פון אונאה, און וואס שטייט מיד, דבר איננו מיד ליד, יצאו קרקעות שאינן מטלטלין, און מען טשענדזשט, די וועג וויאזוי מען טשענדזשט קרקעות איז נישט מיד ליד, און וועגן דעם איז דאס נישט part פון דער פרשה. יצאו עבדים שהקדשו לקרקעות, עבדים מיט קרקעות זענען איין זאך, והתחלתם אותן לבניכם בניכם לרש אחוזה, עבדים מיט קרקעות האבן די זעלבע דינים. שטרות איז נישט, איז קען מען נישט פארקויפן, כי תמכור מהם איז איז דווקא עפעס וואס גופו מכור וגופו קנוי, יצא שטרות שאין גופו מכור ואין גופו קנוי, ואין עומד אלא לראיה שבהן. איז א שטר איז נישט אזוי ווי anything else וואס מען פארקויפט, anything else וואס מען פארקויפט האט intrinsic value, inherent value, דאס איז בעצם ווערט געלט, א שטר איז גארנישט, א שטר איז נאר א tool מיט וואס איך קען מוציא זיין געלט, אבער ס'איז נישט בעצם האט עס נישט קיין שוויות, ס'איז א paper, right, דו גייסט צוברענען, ס'איז גארנישט דא בעצם דא, איז וועגן דעם דו קענסט, ווען ווען אין די תורה שטייט אז מען טאר נישט פאפן ווען מען פארקויפט anything וואס מען טרענספערט ownership, איז דאס ווייל יעדע זאך נארמאל האט value און דו פארקויפסט די עצם value. דא פארקויפסטו עפעס אנדערש, דא פארקויפסטו אנדערע זאך און ממילא איז קען מען עס נישט צושטעלן. מכאן אמרו, המוכר שטרותיו לבשם, יש להם אונאה. וועגן דעם איינער וואס פארקויפט די שטר פאר א בשם, בשם לכאורה מיינט איינער וואס פארקויפט spices, יא, פאר איינער וואס פארקויפט spices, ער נוצט די paper צו אריינצולייגן אין דעם אין די spices, איז אזא מענטש איז טאקע יא דא אונאה, ווייל דעמאלטס האסטו עס פארקויפט טויזענט שטרות פאר א דאלער, whatever it is, און וועגן דעם איז דא איז האסטו עס יא פארקויפט פאר די value מצד די paper שבו, איז אין אזא case וועט יא זיין אונאה, עס איז נישט א דין אין שטרות, פיין. גמרא פשיטא. לאפוקי מדרב כהנא דאמר אין אונאה לפרוטות קא משמע לן יש אונאה לפרוטות. גמרא פשוט, כ'מיין פשוט אויב איך פארקויף עס פאר די paper איז דא אונאה, ווייל דעמאלטס איז נישט אנדערש ווי any אנדער merchandise. גמרא ניין, א paper קען דאך נישט זיין ווערט מער ווי א פרוטה. אונז האבן דאך נעכטן געזען א שאלה צו יש אונאה לפרוטות אדער אין אונאה לפרוטות, איז לויט איז דאס גייט לויט די מאן דאמר יש אונאה לפרוטות, לויט מאן יש אונאה לפרוטות איז ער האט האלטן ביי paper איז דא אונאה, לויט מאן אין אונאה לפרוטות וועט נישט זיין קיין אונאה, נישט וועגן שטרות נאר נישט נאר וועגן פרוטות. Beautiful. כמו שיש לנו, יעצט הקדש, יעצט אונז האבן מסדר געווען יעצט, עבדים, קרקעות און שטרות איז מסודר זיי האבן נישט קיין אונאה. וואס איז מיט הקדש? איז אמר קרא, אחיו, אחיו ולא הקדש. מתקיף לה רבה בר ממל כל היכא דכתיב ידו, פיין. דו זאגסט אז וויאזוי ווייס איך קרקעות נישט, און קרקעות, ווי ווייס איך קרקעות נישט, און שטר און עבדים איז א extension פון קרקעות, איך ווייס וואס שטייט, כי תמכור ממכר מעשיך, מיד, מיד עמיתך, יד עמיתך מיינט עפעס מיט טשענס מיט די הענט, אזוי? דאס מיינט עס? כל היכא דכתיב ידו ידו ממש, אלא מעתה דכתיב ויקח את כל הארצה מידו, אז סיחון דארט ביי די מלחמות האט גענומען פון מלך מואב אלע זיינע ארץ, ער האט גענומען ארצו מידו, מידו? וואס מלך מואב האט געהאלטן עפעס די קרקעות אין די האנט? הכא נמי דכל ארעא בידיה הוה נקיט לה, ער האט געהאלטן עפעס די קרקע אין די האנט, אלא משיתו, הכא נמי משיתו, איז אויב אזוי אונאה זאל אויך זיין משיתו, וואס מיינט מידו? מידו מיינט משיתו, אויב איז מידו מיינט משיתו, איז דבר איז וכי תמכור ממכר מיד עמיתך, מיד עמיתך מיינט נישט פון זיין האנט האט דאס אים געטשענדזשעט א pen, ס'מיינט אז דו האסט געקויפט עפעס אין זיין רשות, א קרקע, א עבד, whatever ס'איז געווען, דו האסט געקויפט איז אויב אזוי יא. זאג מיר okay, you know what, האלט א second, לאמיר גיין די אנדערע זייט, וכל היכא דכתיב ידו לאו ידו ממש היא, דתניא, והתניא, אם המצא תמצא בידו בהגניבה, איינער גע'גנב'עט, אין ידו ידו, איך ווייס אז מען גנב'עט דורך מען נעמט עפעס מיט די הענט ארויס פון יענעמ'ס רשות, גגו חצרו כפיפו מנין, וויאזוי ווייס איך אויב דער גנב האט אריינגעפירט די בהמה אין זיין אין זיין גגו חצרו כפיפו, וויאזוי ווייס איך עס האט א שם גניבה, און ער מחיוב כפל און אלע דיני גניבה, תלמוד לומר, המצא תמצא מכל מקום, אז המצא תמצא איז זיין רשות. טעמא דקא סלקא מנא תמצא, הא לאו הכי הוה אמינא כל היכא דכתיב ידו ידו ממש היא. און וואס דארף וואס דארף איך האבן המצא תמצא? לויט דיך וואס דו זאגסט יעצט אז ידו מיינט ברשותו, און וואס איך וואלט נישט געהאט קיין הוה אמינא צו זאגן אז א גנב איז נאר באהאלטן physically אין די הענט, דארפסט מיך ברענגען המצא תמצא א פסוק, לאז אפ המצא תמצא. אלא מאי איך דארף האבן המצא תמצא, פשט איז אז ידו אין די תורה מיינט יא ידו ממש. נאך א ראיה, ותו תניא, ונתן בידה איינער געבט א פרוי א גט, אין ידו ידו מ'קען געבן א פרוי א גט אין די האנט אריין, גגו חצרו כפיפו מנין ווי ווייס איך קענסט אריינלייגן אין רשות, תלמוד לומר ונתן מכל מקום, תלמוד לומר ונתן, הא לאו הכי הוה אמינא כל היכא דכתיב ידו ממש. פיין. איז דא דא א פראבלעם. ווייל אין גניבה און גיטין זעה איך אז די פשטות איז ידו מיינט ידו ממש. איך דארף האבן נאך א איבעריגע ווארט זאל מיך זאגן גגו חצרו כפיפו. מצד שני ביי די מעשה מיט סיחון זעה איך אז ידו איז זיכער משמע ברשותו. איז וואס די תירוץ? זאגט די גמרא אלא כל ידו ידו ממש היא. איז די גמרא אלא כל ידו ידו ממש היא. ושאני התם דליכא למימר הכי אלא ברשותו. זאגט די גמרא וואס זאל איך טון? ביסט גערעכט. בעצם על כרחך, ידו מיינט יד ממש. וועגן דעם ביי גט און ביי גניבה און ביי אונאה מיינט יד יד ממש. איז דא געוויסע פלעצער ווי איך האב מרבה געווען ונתן און המצא תמצא אז ס'איז גגו חצרו כפיפו אויכעט און למעשה אונאה נישט. ווייל אונאה האב איך נישט די ריבוי און אונאה בלייבט נאר ביי יד proper. איי וואס איז פשט אין סיחון? דארט, די תורה נוצט דארט יד אלס א שם המושאל. ס'איז דא א קאנצעפט פון נוצן עפעס אלס א שם המושאל. אבער ווי דו ביסט געצווינגען, ווי דו זאגסט אז ס'איז א שם המושאל, ביסטו געצווינגען צו זאגן אזוי זאגסטו אזוי, אבער ווי נישט, איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן, קומען זאגן אוזן מיינט נישט קיין אויער, פארוואס נישט אוזן? יד, יד מיינט נישט קיין, יעצט שביעי של פסח, יד מיינט נישט קיין האנט, פארוואס מיינט נישט יד די האנט? ווייל די אייבערשטער שטייט יד השם. ווי שטייט דארט? יא, ווי הייסט עס? יד הגדולה אשר שם במצרים. יד הגדולה, וואס מיינט נישט קיין האנט, א גרויסע האנט, א ריזיגע האנט. עס מיינט דאך מסתם נישט קיין האנט. אזוי וויאזוי יעדע מאל שטייט יד מיינט נישט קיין האנט. יא, וואס איז אויס ידך מיינט נישט קיין האנט. אוודאי קענסטו נישט אזוי זאגן. פארוואס? איי, לכאורה איז א גוטע קשיא. אה, עס מיינט יד ממש. כ'האב נישט געטראכט. א גמרא איז איז יא יא יד איז בקיצור איז דא איז וואס מיינט יד? איז על כרחך ניין. יעדער ווייסט מיינט יד מיינט א האנט. וועגן דעם דארף מען לייגן תפילין אויף די האנט. וועגן דעם דבר הנקנה מיד ליד מ'דארף געבן א פראגע. אלעס מיינט די האנט. נאר וואס? נאר אמאל האסטו א ריבוי, אמאל האסטו נישט קיין ברירה, אזוי ווי איין וואס שטייט אז איינער האט א ארצו בידו האסט נישט קיין ברירה, אדער וואס שטייט די אייבערשטער האט נישט קיין ברירה, מוזטו זאגן אז עס איז metaphorical, אבער ווי נישט נישט. Beautiful. אלא כל ידו ידו ממשי, שאין עושים דלקת דמי ברכה, אלא משיזה. פיין. בוא רב זיירא. שכירות יש לו הנאה אין לו הנאה. ממכר אמר רחמנא, וואס איז אויב איינער דינגט מטלטלין? איינער פארדינגט מטלטלין, נישט קרקע, קרקע איז דאך אינו נאה לקרקעות, איז דאך אינו נאה לשכירות קרקעות אויך. אבער וואס איז מיט איינער פארדינגט מטלטלין, איך פארדינג דיך א קאר, יעצט איך פארדינג דיך עס פאר way over די פרייז, איז דא הנאה אין דעם אדער נישט? וואס איז די שאלה? ער זאגט אזוי, שכירות ממכר אמר רחמנא אבל לא שכירות, קען זיין נאר sale אבער נישט שכירות, או דילמא לא שנא. אמר ליה אביי מי כתיב ממכר לעולם, ממכר סתמא כתיב והיינו ביום המכירה, און דאס איז א ריזיגע יסוד אין הלכה אז שכירות ליום הממכר היא, אז ווען איך פארדינג עפעס פאר איינעם פארטאגס מיינט אז יענע טאג האב איך עס אים פארקויפט, איז אויב אזוי דאס הייסט א ממכר, אויב דאס איז א ממכר שטייט נישט אין תורה כי תמכור ממכר לעולם, שטייט דאך כי תמכור ממכר, פארטאג, פאר לעולם, נישט קיין נפקא מינה, עס איז דא יש אונאה לשכירות. בעי רבא. חיטים וזרעין בקרקע מאי. וואס? יעצט רבא גייט פרעגן א bunch שאלות אויף די זעלבע מעשה, און די מעשה איז אז איינער פלאנצט איין קערעלעך אין די ערד, חיטים, ער פלאנצט איין קערעלעך, יעצט איז אזוי, איינמאל זיי האבן באקומען roots, וואס געשעט? ווען דו לייגסט אריין קערעלעך, ס'ווערט פארפוילט, און ס'ווערט פארפוילט עפענט זיך עס אויף, און ס'באקומט roots. אין די ערד. יעצט איינמאל ס'איז rooted, דאס הייסט השריש, ס'האט באקומען שרשים, איינמאל ס'האט באקומען שרשים איז נישט קיין שאלה אז די די קערעלעך האבן נישט קיין דין קערעלעך, ס'האט א דין קרקע, לכל דבר, right? ס'איז א part פון די קרקע. וואס איז פארדעם? וואס איז ווען ס'איז אין די between stage? איך האב עס אריינגעלייגט אין די קרקע, ס'האט נאכנישט באקומען קיין שרשים. יעצט האט עס א דין ווי די די קערעלעך ליגן אין א טאפ, אזוי ווי איך קען עס לייגן אין א טאפ, האב איך עס געסטארט אין די קרקע. יעצט obviously אין צוויי טעג ארום גייט עס ווערן קרקע, אבער יעצט פאר די interim האט דאס א דין ווי די קערלעך זענען מטלטלין, אדער האט עס א דין ווי קרקע? דאס איז די שאלה, וויאזוי קוקסטו אן קערלעך וואס זענען אין די ערד וואס האבן נישט קיין שרשים? וואס? איז ווארט לאז די אה, לאז די גמרא אויסרעדן. בואי, עניני דיומא פון ליפא לעפקאוויטש, יא? א באקאנטע יסוד, ליפא לעפקאוויטש א מונקאטשער, און יא די זיידע פון אלע לעפקאוויטשעס, און ער איז געווען א מונקאטשער פון דערהיים, און ער איז דאן פארנומען אמאל, און ער האט געזאגט, משיב הרוח מוריד הגשם, יא? מונקאטש זאגט מען משיב הרוח מוריד הטל, זאגט משיב הרוח, דאן אריינגעשריגן, יא מוריד הטל, לאז אויסרעדן, פיין, משיב הרוח מוריד הטל. בעי רבא, חיטים וזרעין בקרקע, מאי? יש להם הנאה או אין להם הנאה? וואס איז די שאלה? כמאן דשדיין בכדא דמי, ס'איז כאילו ס'איז אין א כד, ס'איז אין א vase, או אין להם הנאה, מאי, יש להם הנאה, בעי רבא, חיטים וזרעין בקרקע מאי, יש להם הנאה אין להם הנאה? כמאן דשדיין בכדא דמי יש להם הנאה, או דילמא בטלינהו אגב ארעא. די מענטש וואס די רגע די לייגסט אריין אין די קרקע איז עס בטל אגב קרקע, ס'באלאנגט אין די קרקע, ס'איז אין די קרקע, ס'גייט באקומען שרשים, ס'איז נאריש עס אנצוקוקן כאילו ס'איז מטלטלין, ס'איז געווארן בטל צו די קרקע. היכי דמי, אילימא דאמר איהו, זאגט די גמרא, וויאזוי וויאזוי גייט מען, וויאזוי ארבעט דאס? אילימא דאמר איהו שדאי בה שיתא, וואס איז סהדי ואמרי דלא שדי בה אלא חמשא? ער זאגט אז איך האב דא אריינגעלייגט זעקס כור, איך פארקויף דיך זעקס כור חיטים וואס ליגן אין די ערד. meaning וואס איז די פשט אין די sale? פשט אין די sale איז, איך פארקויף עס דיך יעצט, מ'גייט נישט ארויסנעמען obviously, איך פארקויף עס דיך יעצט ווייל ווען די חיטים גייען ארויסגעבן, איך וויל דיך נישט פארקויפן מיין קרקע, וואס איך וויל דיך, איך האב דאך א פראבלעם, איך קען דיך נישט פארקויפן די תבואה פאר נעקסטע יאר, וואס איז דא שלא בעולם, so איך פארקויף דיך די חיטים אין its current form, יעצט וואס די חיטים גייען ארויסגעבן גייט באלאנגען פאר דיך, יא דאס איז די idea פון די sale דא, איך פארקויף דיך די חיטים, די חיטים גייען דיך באלד ארויסגעבן ווייץ, איז די ווייץ וועט באלאנגען פאר דיך. איז די שאלה איז די חיטים מיט this current state איז קרקע אדער מטלטלין, איז די שאלה וויאזוי די די purchase צוגעגאנגען, ער זאגט איך האב דא אריינגעלייגט זעקס כור חיטים, למעשה האט נאר אריינגעלייגט פינף כור חיטים, זאגט די גמרא, כל דבר שבמידה משקל ומנין, יעדע זאך וואס איז measured איז נישט דא אין דעם די דין הונאה וועגן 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 אויב איך פארקויף דיך פינף ounces פון עפעס. איז ביסטו מקפיד אויף יעדע זאך, ווייל איך גיב דיך א perfect amount. אויב דו, אויב איך פארקויף דיך עפעס פאר ס'איז weight, איך פארקויף דיך א זאך אין, איך פארקויף דיך א crate, יא? און דו ווייסט נישט וויפיל ס'ליגט אין דעם, דו ווייסט וויפיל ס'וועגט, דעמאלטס איז דא אין דעם אונאה וויפיל א זאך איז ווערט. פארקויפסט א זייגער, א זייגער, די value פון די זייגער איז נישט, ווענדט זיך נישט אין מידה משקל און מנין. ס'ווענדט זיך אין א פרייז א market value וואס ס'האט, right? נישט דא, אבער עפעס וואס די market value איז based אויף זיין weight אדער זיין quantity, איז דעמאלטס אויף דעם איז איז די גופא די decimals זענען וואס געבן עס די value, און ממילא דארט איז נישטא קיין אונאה. און ס'קען נישט זיין אז ער זאגט איך האב דיך פארקויפט פינף פונט און ס'איז געווען זעקס, ער האט פארקויפט זעקס פונט און פינף פונט, ווען דאס איז א דבר שבמידה משקל ומנין, נישטא קיין אין דעם קיין אונאה אפילו ס'איז אפילו ס'איז מטלטלין, ממילא קרקע מטלטלין קומט נישט דא אריין. לאמיר זעהן, איז ווי ווי האלט מען דא? מאי, יש לו מנוי אין לו מנוי. כמאן דשאני מקדו דמי יש לו מנוי, פיין, זאג מיר היכי דמי. אי למה דמי שדו בשיטה וואס איז סעדו ואמרי לא שדו בחלק חמישה, ואמר רבא כל משמע דמי משמע דהיינו חוזה. אז די decimals מאכן א נפקא מינה, ממילא דא האט נישט דא איז anyway דא אונאה. איז אלא דאמר שדו בה כדבעי לה. וגלוי מילתא דלא שדו בה כדבעי לה. ער האט געזאגט, איך האב דא אריינגעלייגט וויפיל מען דארף אריינלייגן. איך האב אנגעפילט די קרקע. נישטא קיין amount, איך האב געלייגט וויפיל מען דארף לייגן. למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ער האט נישט אנגעפילט די פעלד ווי מען דארף אנפילן. איז אויב אזוי איז דאס איז נישט, ער האט אים נישט געטשארדזשט אויף די weight, ער האט אים נישט געטשארדזשט אויף די measurement, ער האט אים געזאגט עס איז דא בערך וויפיל די קרקע דארף, בערך אזויפיל האב איך אריינגעלייגט. און למעשה האט זיך אויסגעשטעלט אז ער האט איינגעדרייט א דריטל פון די פעלד. ס'איז נישט, ס'איז נישט געווען די amount. איז יש לו אונאה אין לו אונאה. כמאן שבקדם יש לו אונאה, דא בנט לנגב גר. קשיא number one, קשיא number two, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א שבועה מן התורה איז נאר דא אויף מטלטלין, ס'איז נישט דא קיין שבועה אויף קרקעות, אין שבועה, נשבעין עליהם אין נשבעין עליהם. לאמיר זאגן איך האב געהייערט מיין employee צו איינפלאנצן, און ער האט געזאגט ער האט איינגעפלאנצט כדאיבעי לה, און איך למעשה נתברר איך טענה אז לא, נישט כדאיבעי לה. איז דא אין דעם א שבועה אדער נישט? כמאן דשדי מקדם ונשבעין עליהם אדער לנגב ארבעה נשבעין עליהם. נאך א קשיא, אומר מתירן, או אינו אומר מתירן, ממש ענינא דיומא, ס'איז נישט קיין ספיקא דיומא, ווייל מ'זעט דאך אז עס איז נישטא קיין ספיקא דיומא, מ'ציילט דאך נישט צוויי מיט איינס ספירה, אבער ווען ס'וואלט געווען א ספיקא דיומא theoretically וואלט מען, איז היינט דארף מען נעמען די עומר, ט ז ניסן מספק, היינט נעמט מען די עומר, יעצט די הלכה ביי עומר איז אזוי, די עומר איז דא איסור חדש מן התורה, איז א געוואלדיגע חתם סופר, איז אזוי, חדש, חדש איז אסור מן התורה אפילו בחוץ לארץ. אונז עסן מיר חדש, מנהג די מנהג אין אשכנז איז געווען צו עסן חדש. ישן איז בעצם זייער א וויכטיגע חומרא, ווייל על פי הלכה פשטות טאר מען נישט עסן קיין חדש אין חוץ לארץ. אבער די מנהג איז געווען מען האט געגעסן. פארוואס? א גוטע שאלה. אבער מיט די מנהג ווערן מיר געגעסן. ניין. און עס איז פארשטענדליך וואס זיי עסן נישט. ווען דו קוקסט אריין די סוגיא, איז זייער פארשטענדליך וואס זיי עסן נישט. אבער עס איז דא א תשובה אין די חתם סופר. חתם סופר פלעגט אייביג זאגן אויף אלע, אויף די רעפארם, אלע זאכן, חדש אסור מן התורה. יא חדש אסור מן התורה, דאס איז געווען זיין, זיין, זיין זאג. איז איז דא א תשובה וואס ער שרייבט איינער וויל אסר'ן חדש, און און די חתם סופר זאגט אז ס'איז מותר ווייל אונז האבן דאך אייביג געגעסן חדש, זאגט דאך חתם סופר יעדער ווייסט דאך איך זאג אייביג חדש איז מן התורה, איז די מנהג יעצט פון אסר'ן חדש חדש איז מן התורה, בקיצור איז על כל פנים, אה וואס איז די מעשה מיט חדש? חדש מיינט אז די twenty twenty four produce טארסטו נישט עסן, וויאזוי ארבעט עס? מ'פלאנצט איין אנהייב ווינטער, און ס'וואקסט יעצט, ספרינג וואקסט עס. יעצט פסח צייט טארסט נישט עסן whatever דו האסט געשניטן, יעצט ס'וואקסט דורכאויס ספרינג, און שניידט מען, מען שניידט עס אין די תקופה פון ביז פסח ביז שבועות שניידט מען חיטים ושעורים, יא די קציר חיטים קציר שעורים, די מעשה פון רות איז בערך אין די תקופה וועגן דעם, על כל פנים איז יעצט איז די תקופה פון די קציר, איז מען טאר נישט עסן די נייע produce ביז מוצאי פסח, מוצאי פסח דאס מיינט ס'איז נאר דא איין טאג, יא, די ערשטע סדר, נאך די איז די ערשטע, נאך מוצאי יום טוב, די ערשטע טאג, איז יענע נאכט האט בית דין געשניטן, און מ'האט געברענגט די קרבן עומר די נעקסטע טאג, ט ז ניסן הייסט יום הנף, יענע טאג איז יענע טאג ברענגט מען די קרבן עומר. פון נאך ווען מען ברענגט די קרבן עומר מעג מען עסן די נייע יעריגע produce. פיין. יעצט. אויב די אויב די אויב ווייץ האט באקומען roots פאר די קרבן עומר איז הייסט ער שוין די ווייץ פון די נעקסטע יאר. ווייל ער איז rooted אין די ערד. און ער מען האט אים נאכנישט געשניטן, מען האט אים נאכנישט דאס, איז ער באלאנגט פאר נעקסטע יעריגע produce, און ממילא ער גייט דארפן ערשט צוקומען צו צו נעקסטע יאר'ס דאס. די שאלה איז יעצט, די ווייץ האט ער די זעלבע שאלה, לאמיר זען די שאלה, די גמרא גייט עס אביסל מסביר זיין. אומר מתירין או אינו אומר מתירין, היכי דמי. אי דאשריש תנינא, אי דלא אשריש תנינא, זאג מיר איך פארשטיי נישט די שאלה. ממה נפשך, אויב ס'האט באקומען שרשים איז דא א משנה וועגן דעם, אויב ס'האט נישט באקומען שרשים איז אויך דא א משנה וועגן דעם, וואס איז די משנה? תנן, אם השרישו קודם לעומר, אומר מתירין, ואם לאו, עשינן תשובה עומר הבא. פארקערט ווי איך געזאגט. אויב ס'האט באקומען שרשים, אויב דאס איז געווארן, דאס דאס האט שוין געוואקסן, אויב ס'האט שוין געוואקסן איז דאס part פון די היי יעריגע produce, ס'ווערט היי יעריגע produce, איז דעמאלטס די עומר וואס מ'האט היינט מקריב געווען האט עס מתיר געווען. אבער אויב מ'האט נאך, מ'האט עס נאכנישט משריש, ס'האט נאכנישט משריש געווען, איז דאס באלאנגט פאר די נעקסטע יעריגע produce ווייל דאס איז ווייץ וואס האט נאכנישט באקומען קיין שרשים, און אויב אזוי דאס איז וואס א חילוק צו איך plant עס יעצט אדער איך plant עס אין א האלבע יאר פון יעצט, ס'איז נאכנישט קיין חלק, עס האט נישט קיין שרשים פאר די קרבן עומר. זאג מיר איך פארשטיי נישט די שאלה. זאג מיר לא צריכא, דחצדינהו וזרעינהו קודם לעומר, ואתא לעומר, וחלף עלויה ולא אשריש קודם לעומר מאי. מאי למקט מנין מיכל מנין. כמאן דשיידי מקדמא ושריני, עומר או דילמא בטליניה גמרא תיקו. וואס די גמרא זאגט איז אזוי, די ווייץ האט געוואקסן, מען האט געשניטן, דאס איז בעצם וואלט די עומר עס געדארפט מתיר זיין, אבער וואס האט ער געטון? ער האט עס replanted, ער האט עס replanted ערב פסח. איז וואס איז געשען? ער האט דא אריינגעלייגט אין די ערד ערב פסח, so עס האט נאכנישט באקומען קיין שרשים. יעצט וויל ער עס ארויסנעמען פון די ערד און עסן. און די שאלה איז אזוי, ביי אלץ חיטים איז די עומר האט מתיר געווען די חיטים ווייל שוין געווען געשניטן פאר די עומר שוין געווען געוואקסן, ס'איז perfect, דאס איז די יעריגע produce, די עומר איז דאך מתיר די יעריגע produce, די פראבלעם איז ער האט עס אריינגעלייגט אין די ערד צוויי טעג צוריק, so אויב ער איז בטל צו די ערד איז finished, איז אויס, ער איז בעצם באלאנגט פאר נעקסט יאר אפילו ער האט נאכנישט באקומען שרשים ווייל ער איז בטל צו די ערד, מצד שני איך זאג איך קען עס ארויסנעמען און עסן ווייל ער האט נאכנישט באקומען קיין שרשים, און אויב נישט באקומען קיין שרשים איז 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 ער plain ע חיטים, איך קוק נישט אן ווי ווי בטל צו די ערד, תיקו. איז דאס איז רב איז רב האט א bunch פון קשיות again, רב איז אלע קשיות זענען, וואס איז אויב איינער האט ווייץ וואס האבן נישט באקומען קיין שרשים און ס'איז אין די ערד, קוק איך עס אן ווי ס'איז בטל צו די ערד, און אויב ס'איז בטל צו די ערד האט עס נישט קיין אונאה, און ס'איז נישט דא אויף דעם קיין שבועה, און די עומר איז עס נישט מתיר, און. דאס זענען די דריי שאלות, אדער איך קען עס אנקוקן ניין, היות ס'האט נישט קיין שרשים, איך קען, איז איז עס נישט בטל צו די ערד, און אויב אזוי איז מטלטלין, ס'איז דא אויף דעם אונאה, ס'איז דא אויף דעם א שבועה, און די עומר איז עס יא מתיר, און די תירוץ פון אלע זאכן איז תיקו. פיין.